Owens a'i droed chwith at y post yn agosa yn arbediad gan Neil. Morris wedyn wrth i chael ei heibio i Charlie Edge. Gornel gyntaf rwan o'r noson i Kay Conna yn fyr i Declan Poole. Tuag at Aaron Edwards! Yr amddiffyn yn sefyll yn llonydd. A mi sleifiodd Edwards i mewn ar y postyn pella i roi Kay Conna ar y blaen. Gol gyntaf o'r tymor i Edwards. Gydau chwaraewyr derwyddor yn taclo unan o fanna. Millen. Ar y Miller Cwrt Cosby i'r ergyd. Disgyn i Morris, disgyn i Edwards. O ddim yn cam sefyll. Ail o'r noson i Aaron Edwards. Ail o'r noson i Kay Conna. Baio i Wyn yn teibio i Owens yn dda. Yn 4 neu 3 mewn Crysa Gwyn, ceisio ryddhau. Joe Ford y postyn pella, os y gyfla i'r derwyddor arbediad o Dido gan Ollie Byrne. Miller ceisio mynd i fei Buckley. Torri mewn ar draws ar groesiad gan Joe Horan. Arbediad wych gan Neil. Horan yn sleifio mewn ar y postyn pella ni ond efo yn cael ei dynnu nôl i'r uniongyrchol chwilio am reidad cyrrym ar golwr. Neil dallon ei gol ar y gyfle Aaron Edwards a mi hat-trick wedi gweld y golwr oddi ar linell. Craig Curran yn rhwydo'r drydedd gol i Kay Conna. Awr o'r gêm di chwarae. Aaron Edwards oedd yn chwilio am ei hat-trick ond oedd ei groesiad wych ar y diwedd. Cycrydd i Kay Conna. Owens ar droed chwith yn taro'r postyn. Williams ar draws y cort a'n taro'r oed ochr oddi ar Baio allan am gig gornel. Yn chwipiodd Chris Owens y cycrydd na oedd yn ôl bod wedi sgorio. Mullen ar gig gornel ffyn i'n ôl i Owens. Owens ar ergyd ar droed chwith yn fflachu o'r postyn pella. Owens tuag at y postyn pella. Joe Horan y taro'n erbyn cefn y golwr yn allan am gig gornel ochr bella'r cae. Harrison yn troi Mooney. Bas ymlaen i Jordan Davies. Davies yn gryfach. Jordan Davies yn clinigol. Yn sgorau gol gyntaf ei Kay Conna. Ac yn pasio'r bêl yn gelfydd. Heibio i Ryan Neil. Kay Conna 4. Dyrwydd o'n cefn dim.